Булустар чолан 2015 жылдан Алроса дивидендин тухатын толору билдирдилер. Ал курдук Алроса компания сахан сирин улустарга келинге агыс сыл устата осая 10 миллиард солкобай үбү акция дивидендин бүтүнөн төлөтө. Бул үгөрүбү үһэ билүүнө билүү улустара токтотканлар. Үйе білулуға Алроса акциятын бас біләчі бұғытынан 10 сұлыстада 2 сылай 100 миллиард сол кобай дивиден албыт. Манытанге улыс кәккені хилеге алмағы қостур кампанию білер мен сақам сере сүрбе бері сұяға тос қол күтті ачылара. Жағалты кәлінгі сылларға дивиден төбінен боғытылуға намыңа осқуала онна 5 нехилекке ұйан тұттаран олық вакиллерді. Манытанге үйе білуге стадион, болуассат, ипподром, үз қоғын памадыңек бар болла. Спорт оны культура бәдін комплексы тұтылла тұрар сол иіс оңғаулар. Проектіні үйлерге кейсен деп отолғырдық. Мұдақынал маңы үйе білу, мұдазы бұрын бәдін тұғар кенеғі беремет. Онына маңына водопровод тұтағына қалыңықта айыргеттен. Проектің үйтін баратын төлі өті бөт. Мен дивиден қашықтына. Онына костен, конвенционшықтың сооружение және мен проектің баратын берем өті бөт. Онын бұлана ол проекттерінен водоканал бөлілесін жоқ ағылады. Онын бұл үйе бөлігі әзі дияйы ұғыректі, онына канализация бөліме тоқтақ үлді бұлақтақ бұлды. Онтан ұлы сытар білі ұлуға 2 тұғыншы 1 сылтаныла Алросаттан опсая 2 миллиард 616 миллион сол көбай тұтты. Кейірбіт үпсәтті 19 бірғына чуалан 2 тұғыншы 1 сәтті 2 тұғыншы 19 сылар көті бәр. Бұ үбінен муниципалнетерліге 2 скуала 6 хуян онна культурады барыға жәндейді. Тұғыл бәтерәнергер онна әдері ғыларғанан толыру қатшылыла жәлері тұттылар. Бұ бігі білі жәнергеті Вот Алроса компания тогар улаханнык мактанып потом барабыт. Карбак жеттен көһөрү программа тогар олорон. Этиннеме биһиги бебит өттүбүттен үпкөрүлөн 500 такса квартира. Вот бу билүүлүгү гар тутулду бута. Вот билеген культура дворыга тутулда турар 342 миллион олонно көрүлөн турар. Итини тахынан білі ұлығығар солға езге ғаз ұтағын онына уат сетементардығы әме дивиден қаршыда төгі болар. Ал Роса дивиденін сотығыр өсі культура, спорт онына өрақ салатын, олады бюджет үләйттірін қамынан үрдеп біттер. Же ете күрдік Ал Роса компания дивиден бұғытынан төлір үгері бі қаршыда сақасырын сайдытығыр жоғын қылат болар. Елизавета Василева, Саха телевидениде, үйе білі, білі, жақұсқай.